Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa shalatul jama'ati lirrijali fil faraidi ghairil jum'ati sunnatun muakkadatun. Fasal ka'dinto ajellassaghi tentang sholat berjemaah. Sholat berjemaah bagi orèng lakè' dâlem sholat fardhu, kor salaènna sholat Jum'at, nèka ahokom sunnat muakkad. Indal musannifi wa Rafi'iyyi. Sè ahokom sunnat muakkad nèka mètorot Kè Musannif bân Imam Rafi'i. Wal asahhu indan Nawawi annaha fardhu kifayatin. Bân anapun dhâbu sè lebbi sahih, yakni mètorot Imam Nawawi, sholat berjemaah nèka ahokom fardhu kifayah. Yakni, maksodda fardhu kifayah kowa è dâlem sakampong nèka kodhu bâdâ sala sèttongnga orèng sè sakampong tersebut nèka berjemaah. Lamon è dâlem sakampong nèka sobung sè aberjemaah sèttong orèng pun, maka dâlem sakampong tersebut nèka dhusa sadhâjâ. Manabi bâdâ sè aberjemaah tekka' sèttong orèng sè aberjemaah, maka dâlem sakampong ka'iyâ bhunten ta' dhusa. Wa yudriku al-ma'mumu al-jama'ata ma'al imami fi ghairil jum'ati ma lam yusallim at-taslimata al-ula. Makmum nèka sè pas èkoca'a nyapo' berjemaah bhâreng imam è dâlem laènna berjemaah è dâlem sholat Jum'at nèka, kor la imam sè kasebbhut nèka ghi' ta' ngolok salam sè partama, maka makmum sè kasebbhut nèka lampon èkoca' nyapo' berjemaah. Conto akadhi sampèyan nèka asholat ka masjid. Pas sampèyan nèka kapan dâpa' ka masjid, ternyata imam sè kasebbhut nèka la tasyahud akhir. La tasyahud akhir. Pas sampèyan nèka sè kapan asholat, sampèyan nèka takbir, pas langsung noro' atasyahud akhir. Maka sampèyan nèka la ampon èkoca' nyapo' berjemaah. Meskipun ta' nyapo' saroka'at, du roka'at, tello roka'at. Kor la sampèyan nèka ghi' nyapo' imam sè kasebbhut nèka ghi' ta' ngolok salam sè partama, maka sampèyan nèka pagghun èkoca' nyapo' berjemaah. Wa illam yaq'ud ma'ahu, meskipun sampèyan nèka ta' sempat toju' abhâreng kalabân imamma, conto akadhi ngan ghellâ' sampèyan nèka sholat ka masjid, kapan dâpa' ka masjid sampèyan ternyata imam sè kasebbhut nèka la atasyahud akhir, kapan sampèyan nèka atakbir, sampèyan nèka toju', ghi' ta' sempat toju', imam sè kasebbhut nèka la ngolok salam, nèka pagghun èkoca' sampèyan nèka èkoca' nyapo' berjemaah. Wa amal jama'atu fi ghairil jum'ati fa fardhu ainin. Anapun berjemaah è dâlem sholat Jum'at nèka ahokom fardhu ain. Yakni ètong-sèttongnga orèng sè kasebbhut è dâlem sakampong nèka wajib untuk asholat berjemaah. Manabi ta' asholat berjemaah, maka sholat Jum'at nèka ta' sah. Wala tahsulu bil aqalla min rak'atin. Sholat berjemaah è dâlem sholat Jum'at nèka ta' sah kecuali nyapo', minimal nyapo' saroka'at. Jadi manabi sampèyan ka'dinto asholat Jum'at, sampèyan nèka ta' nyapo' saroka'at, maka sholat Jum'at sampèyan nèka ta' sah. Conto, akadhi sampèyan nèka asholat Jum'at. Sampèyan nèka asholat Jum'at, sampèyan nèka karna tatèdung, mangkat narè', ternyata kapan dâpa' ka masjid, sampèyan nèka, imam sè kasebbhut sè bâdâ è masjid, sè asholat Jum'at nèka la ollè saroka'at, la jâgâ è roka'at sè duwâ', sè roka'at sè nomer duwâ', pas sampèyan nèka noro' asholat, maka sampèyan nèka pagghun, sholat Jum'at sampèyan nèka pagghun sah, karna sampèyan nèka ghi' nyapo' saroka'at. Nabi sampèyan nèka ta' nyapo' saroka'at, contona kadhi sampèyan ngan ghellâ' sampèyan nèka tatèdung ompamana, pas sampèyan nèka kapan dâpa' ka masjid, ternyata imam nèka la ampon jâgâ dâri ruku' roka'at sè nomer duwâ', maka sampèyan nèka la èkoca' ta' nyapo' saroka'at, maka sholat sampèyan nèka ta' sah, sholat Jum'at sampèyan nèka ta' sah. Conto akadhiya, mangkana è dâlem fikih nèka bâdâ istilah sholla wala nawa, nawa wala sholla. Maksodda sholla wala nawa kowa sampèyan nèka asholat dhuhur, tapè sampèyan nèka ta' aniyat untuk asholat dhuhur. Maksodda nawa wala sholla kowa sampèyan nèka aniyat asholat Jum'at, tetapi sholat Jum'at sampèyan nèka ta' sah. Wa yajibu 'alal ma'mumi an yanwiya al-i'timama. Bân wajib hokomma bagi makmum, nabi sampèyan nèka bâdâ è dâlem posisi makmum, sampèyan nèka wajib untuk aniyat dhâddhi makmum. Awil iqtida'a bil imami, otabâ sampèyan nèka aniyat untuk atoro'a dâ' ka imamma. Jadi manabi sampèyan ka'dinto asholat sè ka'dimma, Jadi, manabi sampèyan ka'dinto asholat sè ka'dimma sampèyan nèka bâdâ è posisi dhâddhi makmum, sampèyan nèka ta' niat dhâddhi makmum sè asholat, maka sholat sampèyan nèka ta' sah. ولا يجب تعيينه, bân Bâdâ la tasih, bâdâ. Ini ta' sah, Zan. Tanya masalah berjemaah. Mon sampèyan ta' niat dhâddhi makmum. Hanya furoda. Oke. Terus. ولا يجب تعيينه, bân sampèyan nèka ta' wajib untuk anantowaghi imamma. بل يكفي الاقتداء بالحاضر إن لم يعرفه. Bâli sampèyan nèka cokop untuk aniat atoro' ka imam sè bâdâ è adâ', lamon sampèyan nèka ta' onèng. فإن عينه أخطأ. Lamon sampèyan nèka anantowaghi imam sè adâ', ternyata kapan sampèyan nèka anantowaghi imam sè bâdâ è adâ', sè imam sè bâdâ è adâ' nèka kalèro, maka dâ' napa sholat sampèyan nèka? بطلت صلاته, maka sholat sampèyan nèka batal. Conto akadhi, umpamana kaulâ asholat è masjid. Pas kapan kaulâ asholat è masjid nèka kaulâ sè aniat amakmuma ka Ridwan umpamana. Aniat amakmuma ka Ridwan, ternyata kapan lastarè asholat, sè dhâddhi makmum nèka bânnè Ridwan, ternyata Ipin sè dhâddhi imam. Maka dâ' napa sholat kaulâ nèka? بطلت صلاته, batal kaulâ nèka, sholat kaulâ nèka batal. إلا إن انضمت إليه إشارة كقوله. Kecuali sholat nèka ta' batal, kecuali sholat makmum sè anantowaghi imam nèka ta' batal, lamon niat sè kasebbhut nèka bhâbhâreng kalabân isyarah, ètambâi kalabân isyarah. Akadhi conto sè èsebbhut è kanto, نويت الاقتداء بزيد هذا فبنى عمرا. Aniat sholat, aniat amakmuma ka Zaid sè kassa'. Ternyata kapan lastarè sholat, sè adâ' nèka jelas-jelas bânnè Zaid, ternyata Amar. Maka dâ' napa sholat orèng sè sebbhut? فتصح, maka pagghun asah. دون الإمام, bhunten imam, lamon imam, bhunten imam. فلا يجب في صحة الاقتداء به في غير الجمعة نية الإمام. Lamon imam nèka bhunten ta' wajib untuk aniat dhâddhi imam untuk asana sholat berjemaah. Yakni manabi sampèyan ka'dinto bâdâ è dâlem posisi dhâddhi imam, sampèyan nèka bhunten ta' èwajibaghi untuk aniat dhâddhi imam. بل هي مستحب في حقه. Bâli, manabi sampèyan ka'dinto dhâddhi imam, niat dhâddhi imam nèka coma èsonnataghi bagi sampèyan. فإن لم ينو فصلاته فرادى. Lamon sampèyan ka'dinto sè dhâddhi imam nèka ta' aniat untuk dhâddhi imam, maka sholat sampèyan nèka padâna asholat kadhibi'. ويجوز أن يأتم الحر بالعبد. Bân hokomma kèngèng hokomma orèng mardhika nèka amakmum ka budak. Yakni manabi orèng mardhika nèka kèngèng hokomma untuk amakmum dâ' ka budak. والبالغ بالمراهق. Bân kajhughânan kèngèng orèng bâllig nèka amakmum dâ' ka orèng sè para' bâllig. أما الصبي غير المميز فلا يصح الاقتداء به. Anapon amakmum ka na'-kana' kènè' sè ka'dimma na'-kana' kènè' nèka ghi' ta' pènter, maka ta' asah untuk aberjemaah, ya, ka na'-kana' kènè' sè ghi' ta' pènter. ولا تصح قدوة رجل بامرأة. Bân kajhughânan ta' asah lamon orèng lakè' nèka aberjemaah dâ' ka orèng binè', ولا بخنثى مشكل. Kajhughânan orèng lakè' nèka ta' asah lamon aberjemaah dâ' ka orèng bhunten muskil. ولا خنثى مشكل بامرأة. Kajhughânan ta' asah bhunten muskil nèka amakmum ka orèng binè', ولا بمشكل. Kajhughânan ta' asah bhunten muskil nèka amakmum kepada bhunten muskil lah. Dhâddhi, bhunten muskil nèka coma èolèyaghi untuk amakmum ka orèng lakè'. lakè'. Wala qari'in bi ummiyin. Bân kajhughânan qari' nèka ta' ollè aberjemaah dâ' ka ummi. Napa qari' nèka? Wa huwa man yuhsinu al-Fatihata. Yakni, sè maksud qari' nèka aropa'aghi orèng sè onèng maos Fatihah. Bâcaan Al-Fatihah nèka teppa'. Sè anyama ummi nèka napa? Wa huwa man yukhillu bi harfin aw tasydidatin minal Fatihati. Sè anyama ummi nèka aropa'aghi orèng sè ngrosak dâ' ka huruf otabâ tasydidda Fatihah. Yakni, manabi è dâlem surat Fatihah nèka bâdâ tasydid, tapè orèng tersebut ta' èbâca tasydid, kaya sè èkoca' ummi. Maka orèng sè pènter maca Fatihah nèka ta' ollè makmum ka orèng sè ta' onèng maos Fatihah. Summa asyara al-musannifu li syurutil qudwati bi qaulihi. Bân ki musannif, kemudian ki musannif ka'dinto aparèng isyarah dâ' ka bânnya'-bânnya' syarat-syaratta dhâddhi makmum kalabân dhâbuna, "Wa ayyi maudhi'in shalla fil masjidi bi sholatil imami fihi." Yakni, makmum nèka asholata è kamma'a bhâi, è ka'dimma'a bhâi, è bun budina masjid, otabâ è tengnga-tengnga masjid, è pèngghirrâ masjid, bân imam nèka jhughân asholat è dâlem masjid. Wa huwa, ay al-ma'mumu alimun bi sholatihi, ay al-imami. Bân makmum sè kasebbhut nèka onèng ka ghârâkânna sholatta imam, maca imam nèka atakbir, napa aruku', asojud, onèng makmum nèka. Onèng secara napa? Bi musyahadatil ma'mumi lahu, padâ bhâi sè makmum sè onèng ka ghârâkânna sholatta imam nèka kalabân cara ngabâs langsung ka imamma, otabâ bi musyahadatin ba'da shaffin, otabâ kalabân cara ngabâs sabâgiyân saffa imamma sè kasebbhut, otabâ kèng karna ngèdhing ka sowarana imamma nèka lampon cokop. Ajza'ahu, maka berjemaah semacam ka'iyâ ahokom cokop. Ay kafahu dzalika fi sihhatil iqtida'i bihi. Artèna asholat berjemaah semacam ka'iyâ nèka la ampon cokop. Kor imam bân makmum nèka bâdâ è dâlem sèttong masjid. Ma lam yataqaddam alaihi, bân makmum sè kasebbhut nèka ta' ollè ngadâ'ân dâri imam. Fa in taqaddama alaihi bi aqibihi fi jihatihi. Lamun ompamana makmum nèka ngadâ'ân dâri imamma, yakni tongka'an makmum sè kasebbhut nèka ngadâ'ân dâri imamma, maka dâ' napa sholatta makmum sè kasebbhut? Lam ta'aqid sholatuhu, maka sholatta makmum sè kasebbhut nèka ta' asa. Wala tadurru musawatuhu li imamihi. Mungkin ghun coma sejajar kalabân imam, yakni tongka'an imam bân makmum nèka sejajar, nèka ta' jadi masalah. Sholat nèka pagghun asa. Wa yundabu takhallufuhu an imamihi qalilan, tetapi èsonnataghi bagi makmum sè kasebbhut nèka ngamudiyân sakonè' dâri imamma, yakni tongka'an makmum sè kasebbhut nèka èsonnataghi untuk ngamudiyân sakonè' dâri imamma. Wala yasiru bihadzat takhallufi munfaridan anis saffi hatta la yajuza fadilatal jama'ati. Makmum sè ngamudiyân dâri imam sè sakonè' nèka bukan berarti makmum sè kasebbhut nèka terpisah kalabân barisanna imam. Sampè'-sampè' makmum sè kasebbhut nèka èkoca' ta' ngaollè kaotamana berjemaah. Maksodda kowa, meskipun makmum nèka ngamudiyân sakonè' dâri imamma, pagghun makmum sè kasebbhut nèka pagghun èkoca' ngaollè kaotamana berjemaah, meskipun ngamudiyân sakonè' dâri imamma. Wa in shalla al-imamu fil masjidi wal ma'mumu kharijal masjidi. Lamun ompamana imam nèka asholat è dâlem masjid bân makmum nèka asholat è lowar masjid, hala kaunihi qariban minhu. Bân è antarana makmum bân imam nèka bâdâ dâlem kondisi semma'. Maksodda semma' kowa bi alla tazida masafatuhuma bainahuma ala salasati mi'ati dira'in takriban. Maksod semma' kowa è antara makmum bân imam nèka kodhu ta' lebbi dâri okoran 150 meter. Lamun lebbi dâri 150 meter, maka sholatta makmum nèka ta' asa. Sholatta sè amakmum nèka, sholat berjemaah nèka ta' asa. Padâna kan asholat kadhibi'. Wa huwa ay al-ma'mumi alimun bi sholatihi ay al-imami. Bân makmum sè kasebbhut sè asolat è lowarra masjid, imam sè bâdâ è dâlem masjid, kodhu ngaonèngè dâ' ka ghârâkânna solatta imamma, yakni imamma nèka jhâ' parappa'na takbir, napa ruku', napa sojud nèka kodhu onèng. Kalabân cara napa? Padâ kalabân cara sè adâ' ghellâ', kalabân cara ngabâs langsung ka imam otabâ ngèdhing sowarana nèka jhughân lampong cokop. Wa la haila hunaka, ai bainal imami wal ma'mumi. Bân kodhu è antarana imam bân makmum nèka kodhu sobung dhâng-andhângnga, yakni manabi bâdâ dhâng-andhângnga è antarana imam bân makmum nèka ta' sah, padâna makmum sè kasebbhut nèka padâna solat kadhibi'. Jaza al-iqtida'u bihi. Maka dâ' napa manabi asolat sè maca sè nga' buru, sè imam bân makmum nèka asolat è dâlem masjid bân è lowar masjid, nèka lampon cokop, kor la ngalengkapi syarat-syarat sè ampon èsebbhut ghellâ'. Wa tu'tabaru al-masafatu al-madzkuratu min akhiril masjidi. Bân okoranna jhârâ' sè kasebbhut nèka èokor dâri bun-budina masjid. Jhârâ' sè 150 meter è antarana imam bân makmum ghellâ' sè kodhu ta' lebbi dâri 150 meter nèka èokor dâri bun-budina masjid, bânnè èokor dâri imamma ka makmumma. Wa in kana al-imamu wal ma'mumu fi ghairil masjidi. Bân lamon ompamana imam nèka bân makmum nèka asolat è laènna masjid, è laèn masjid ompamana, imma fadha'an au bina'an. Padâ bhâi asolat è tana luas, è tana lapang, otabâ asolat è bangunan, maka dâ' napa? Fasyartu alla yazida ma bainahuma ala salasati mi'ati dira'in. Ya, nèka padâ ngaandi' duwâ' syarat. Yakni è antarana imam bân makmum nèka kodhu ta' lebbi dâri 150 meter, wa la yakuna bainahuma hailun, bân syarat sè nomer duwâ' nèka kodhu è antarana imam bân makmum nèka kodhu sobung dhâng-andhângnga. Yakni andai kata makmum nèka entara ka imam nèka bisa.